E preparacion a bay tremendo, manera resultadonan mes ta papia. Nos a train e muchanan despues di e campeonato weganan escolar na Aruba. Anto despues e muchanan a haya oportunidad pa biaha bay Boneiro y asina bataya fuerte contra Corsou y Boneiro y asina duna un tremendo resultado. Pa loke ta damen, nos a logra prome luga den e mucha hombernan. Dus nos ta tin Zion Jacobs cu a gana invicto y no a perde ningun wega. Den e mucha muhernan nos tin Jaylee Krozendijk cu a sali number 2. El a perde solamente un wega di su 8 weganan. Y nos tin Elion Statia tambe cu a sali di 3 luga den e mucha hombernan. El a perde un wega tambe, el a empata 3 y el... Nos ta en total como mucha muhernan nos ta 4, mucha homber 4. E resultado pa nos a cay super bon. Mane pa mi, ami ta sinti hopi orguyoso di tur mucha, pasobra eigenlijk ta tur mucha a duna tur loke nan tabata tin. So mi ta kere Aruba enter mester ta orguyoso di e muchanan aki, pasobra nan a duna tur cu tin. Cuanto dia bo sa keda bou? Nos a bay djaweps y nos a bin djadomingo. Ah, sigur cu si, nos ta gradici e Bisa y tambe gobierno di Aruba pa por a haci esaki posibel pa e muchanan por a bay representa nan pais y tambe nos kier, mi kier a bisa danki na Ibisa pa engrandece e deportenan escolar na Aruba hunto cu e scolnan. Awor aki nan loke ta trata schaken cu dam despues di inter, weganan escolar interinsular esaki tabata esaki tabata te pa loke ta damen cu schaken. Sigur cu si nan por pa loke ta schaken nan por contact Schaakvereniging Aruba, señora Carol Pesqueira y tambe loke ta damen nan por bay e club di dam Aruwak cerca Ricardo Wever. Nan por contact nan. Mi ta hopi leuk, mi a disfruta hopi den hotel cu mi amigonan. Eigenlijk mi a kere mi lo haña mas nervio, pero mi no ta sinti hopi nervio. Gewoon e ta e ta mas e ta e experiencia ta gewoon hopi leuk. Ongeveer 5 aña, 5 aña nee.